Ngoluk koi bulu silo ako gídung, sé katok ngolukké do:lung mímbíré gíkumang sudung. Silo second day. Ngolukké yame sé gíkumang sugelam sodung bong Goreputi usori sodung. Sé kabé gípé. Arambo to. Misir kam ngongkur kadung, ako nol kaladung, kadung aito seno ke takam kadung aito seno sapa kubur seno kun silokké odokké Bihu lokké silo second day. Silo ngolukké 2 nong bohipé yame mímbír gíkum surubong, odokké supak ngolukké husori gaborubong. Sé kabék dupé, ngolukké lambé sé Goreputi soila gídakbong. So nolum kamotul dupé sinimké Bihu ngolukké husori gabonam sém. So skip mapé video sém nolu kadula dutok end dopé. Hi, hi, hi. Handsome, handsome na yame ya. Hi. So sinim ayopé husori gabola dei. Enjoy life happy ya. Oh. Dok so mai dok kabék kam da ko dei. Dora bai bole ekdom angko. Hero bata re. শুভেচ্ছা এটা দি দে ৰাইজক। Sé supak husori gabam tong somaptobong, odokké supak sé kumdubong, mímbír yamem kumdung, odokké sé ngolukké baboi pidak, supak pelik bidung. Ngolum kumang tolo runa puna kumdungka. Kinam ramnam lopé sarbi bila dong. ৰাতি একদম পুৰা জ্বলি আছে। Lage ka. Heibere heguna dise, ohabile osto guna dibolo hosti sikar dibo lage ka. Dona rutega, polo rutega, kheti pothar, tani taol, government jaga, ek pora lopé pupo jar pora sarbi dibo lage ka. Jor yar hamo bola. Sinim last Bihu katok ngolukké do:lung yame mímbíré gíkumsula. Sinim last Bihu manidung. Sé kabék dupé, ur pongkurpé ngolukké do:lung yame mímbíré gíkumsula supak sola dung. Prai ngolukké 9ta baji kabong émdaggom mamang. So Goreputi ngolukké adha ghonta ba 1 ghonta logai logai la ngolukké sé sola dung. Kabék dupé ngolukké yame mímbírém. Appíngé ur pongkurpé sola dung, ngolukké sé yame sin mala gali dana sola dung, kabék dupé. Dhoniya malik yo. Bhai Sangita, ye sato. Soto, soto. Aloi bhai, ayo soto. Oh yeah. Ayo soten. Gitika. Kakanoi Donika Jonse ko bun kayumoi. Kakanoi ngok namse ko bun kayumoi. Egesum ko gela, gela. Hi, hello, Mising régam. So, sinimong abo ngolukké Bihu sotéré, sinim ngolukké last abo, odokké, ngok YouTube channel so anupé giyarumé please channel so subscribe to, odokké ruika dune bell icon press lik bilang, odokké ajon arom nopé share bilang ka. So, bye bye, silong aboi.